Dwi yma yn Kensington Gardens yn Llundain heddiw i weld y pafiliwn yma sydd wedi cael ei gomisiynu gan Serpentine Gallery yn Llundain. Ers y flwyddyn 2000, maen nhw wedi galw ar bensyniad gorau'r byd i adeiladu pafiliwn sydd yma dros fisoedd yr haf. Mae'n cool, mae'n eitha psychedelic, mae'n lliwgar iawn. Da chi'n gallu gweld mymryn o'r parc trwy'r defnydd, ond dwi ddim yn meddwl bod o'n dangos y parc ni ogoniant. Dwi'n kind of teimlo fatha bod o fod i ffitio yn yr awyrgylch, a mae jyst yn teimlo fatha ryw lwmp mawr chewy. Cafodd yr hagen i gyflwyno gan gyfarwyddwr y Serpentine, Julia Peyton-Jones, a'r syniad ydy bod hi'n gwahodd penseiri sy'n erioed wedi adeiladu strwythur yn Lloegr o'r blaen yma. Maen nhw ond yn cael 6 mis o'r diwrnod mae'n cael ei gomisiynu adeiladu'r strwythur, a hwn ydy'r unig raglen ei fath o yn y byd i gyd. Gŵr y graig o Madrid yr enw Selgas Cano sy'n gyfrifol am y strwythur leni. Mae'r lliwiau wedi cael ei ysbrydoli gan system tanddaearol Llundain, ond fy hun dwi'n meddwl bod y lliwiau yn dangos hynna'n rhy dda. Swn i'n fel bod y fod yn bach fwy industrial os fysa fo'n gwneud hynna. Mae hwn lot fwy chwaraeus na'r tiwbs yn Llundain. Dwi wedi clywed rhyw hen bobl yn dweud bod nhw'n licio fo a bod nhw'n cymryd mae jyst fatha installation ydi o. Ond fy hun, dwi'n meddwl bod yn edrych fatha tent sa chdi'n gweld yn Steddfod. Nes i weld y pafiliwn oedd yma blwyddyn dwytha a'r blwyddyn cynt, ac oedd hynna rhywbeth lot mwy gosgeiddig am rheini. Mae hwn chydig bach fwy rhad i olwg, lle. Mae'n eitha cool y ffordd mae'r cysgodion a'r haul yn dod trwy'r defnyddiau, ond dwi wedi clywed bod o'n edrych yn rili anhygoel yn y nos fyd. So sa'n ddifyr gweld sut mae'r awyrgylch yma'n newid pan mae'n tyllu. I ddathlu 15fed blwyddyn y prosiect, mae'r Serpentine wedi dechrau gofod ar-lein i bobl ifanc gan fynd ati i drio wneud yr un peth eu hunan.